Toomas Pauri autorisaade. No tere! Tere! Kreeka mees. Palju Kreekas bensiin on? Üle 2 euro on natukene. On Kreekas, jah? Tere, head Kaguraadio kuulajad ja YouTube'i vaatajad. Algamas on Toomas Pauri autorisaade ja minu saatekülaliseks on Andro Roos. No tere, Andro! Tervist, Toomas! Ja saate kuulajad ka tervist! Käime veel korraks üle, et sellele hoiulaenu ühistus. Palju seal liikmeid oli? 4201 oli viimati. 4201. Ja juhatus valiti mitmeliikmeline? No juhatus oli 3-liikmeline ja nõukogu valiti 4-liikmeline, aga eelmise aasta novembri lõpust jäi ta 3-liikmeliseks, sest üks nõukogu liige Valter Aamer astus tagasi. Juhatuse valib ka siis üldkoosolek või? No juhatuse valib nõukogu. Nõukogu valib ja üldkoosolek valib nõukogu. Ja valib nõukogu, jah. No 2021. aastal tahtis Harri Randvere, kes on nõukogu esimees, ärimees, isegi raamatut kirjutanud tuuleenergia eest võitna. Mis ta on, reformlanes või? Ei, ma ei tea, reformlane ta kindlasti ei ole. Tuuleenergiat tahab Eestis? No ega tuuleenergia iseenesest ei ole halb, et ma ei ole nõus nagu selle käsitlusega, nagu, et tuuleenergia üldse saatanast on, sellepärast, et ega ükski tootmisliik ei ole saatanast, et sama hästi võiks öelda, et aurumootor on halb või et bensiinimootor on halb või diiselmootor on halb, et igal energialiigil on oma plussid ja miinused, lihtsalt see viis, kuidas seda täna Eestis nagu peale surutakse. Et see on nagu vale, aga iseenesest öelda, et tuuleenergia vale on täiendava energiaallikana, ütleme seal teiste energialiikide kõrval. Seda kindlasti ei saa nagu. No ütleme, et kui sa seal Kreekas ringi liigud, siis seal ikka neid tuuleenergiaid ja päikesepaneele on püsti küll või? No on ikka, päikesepaneelidest on nagu rohkem, ütleme siis veekütte päikesepaneele. Juba Poolast alates on ju veekütte päikesepaneele rohkem, et Eestis võiks ka veekütte omasid olla, aga Eestis on rohkem pandud, ütleme neid elektritootmise päikesepaneele, mida on ka siin palju. Et päikesepaneelid, kui üldse rääkida sellest tuuleenergiast ja asjast, et Tartu Hoiulaenu ühistul ka ju on oma tuulepark ja nii edasi, et aga vaata, kui meie selle tuulepargi tegime 2018. aastal sai esimene tuulik püsti, pihta hakkasime 2014 seda rajama ja niimoodi. Siis riik oli vastupidisel seisukohal, et riik töötas meile väga vastu, sest me olime esimene tuulepark pärast 10 aastat, eelmine meist rajat tuulepark 2004. aastal. Ja ühtegi tuuleparki vahepeal Eestis ei tehtud, Tartu Hoiulaenu ühistu läbi raskuste, läbi riigi vastu töötamise ja suurte skandaalide sai lõpuks tehtud tänu liikmete jõule selle asja. Ja vaata see olukord, kus me tegime selle tuulepargi, oli ju selline, kus Venemaa hoidis Eesti sagedust, Eesti muidugi hoidis Leningradi oblasti sagedust ka vastu, et see ongi niisugune ühistegevus, mis oli hea ja õige ja teistpidi nagu Eesti oli eksportiv riik, selleks andis aluse nagu see, et esiteks Venemaaga koos ja Balti riigid sagedust hoidsid, selle peale täiendavaid kulusid ei läinud, ei olnud vaja seal mingisuguseid akupankasid, mis on nagu mõttetud teema nagu sellel otstarbel ehitada, ega ütleme seda sagedust ise hakata kulukalt hoidma, vaid kogu selle suure süsteemi inertsus ise hoidis seda sagedust. Ja teine asi muidugi see, et peamine energia tuli toona põlevkivist, mis on nagu nii-öelda püsielekter, nagu öeldakse, ja nüüd sinna kõrvale väiksel määral teha nagu tuule- või päikese energiat. Ei olegi tõesti mingi patt, et see on täiesti normaalne, sest kui põlevkivi elektrit toodeti ja toodetakse peamiselt Narvas, Ida-Virumaal ja transporditakse üle Eesti, see tekitab võrgukadusid ja väga hea on ju see, et kui on tuuline ilm, et siis lisaelekter juurde tuleb näiteks seal, kus see tuulik iganes on, olgu ta Saaremaal või kuskil Lõuna-Eestis või nii edasi, või päikseenergia, et kui päiksepaistene ilm on, Eestis muide on isegi paremad tingimused päikseelektri tootmiseks kui Kreekas, sellepärast, et päikeseelekter ei vaja mitte ainult palju päikest, vaid vajab ka suhteliselt jahedat ilma, nii et Eesti kevad on isegi võib-olla parem kui ütleme niisugune palav suvi päikseenergia tootmiseks. Ja sellistes tingimustes Tartu Hoiulaenu ühistu rajas ja kindlasti
ma ei kahetse nagu seda, et see tuulepark sai nagu tehtud, et see oli nagu õige asi. Lihtsalt pärast seda on turu olukord ja maailma olukord väga muutunud ja tõesti, Reformierakond millegi pärast on läinud tuuleparkide pooldavaks, aga vaata, minul on jäänud mulje, et ega seal ei taheta nagu elektrit toota tuulikutega. Et seal tahetakse lihtsalt riigi raha igasuguse dotatsioonidega taskusse ajada ja kas tuuleparkide rajamiseni üldse jõutaksegi, et see vist ei olegi eesmärk ja isegi kui nagu selliseid tuuleparke teha, meie tuulikud on niimoodi, et 150 meetrisse tipukõrgusega, et tuulikutorn ise on 100 meetrit ja laba on siis, laba tipp annab 49 meetrit juurde, nii et ongi seal 149 meetrit tipukõrgus, aga need, mis tänapäeval tahetakse rajada, need on seal, ütleme, 250 ja 300 meetrit ja neid on nagu liiga palju ja nad on liiga kõrged. Kõrguse probleem tuulikul on nagu see, et hoolduskulud lähevad suureks. Ja ütleme, kui seal 150 tipukõrgusega tuulikuid leidub, ütleme, seal kraanasid, kui on vaja näiteks labasid vahetada, et meil ka Tartu Jõula on üks tuulikul ühel eelmisel aastal välk lõi labasse, rikkus laba ära, aga Eestis oli selle jaoks kraana olemas, et sai selle laba maha võtta ja laba ära taastada ja uuesti üles panna. Aga kui juhtub nüüd kõrgemal tuulikul see asi, siis Eestis ei olegi nagu selliseid, ütleme siis kraanasid ja see tuleb tellida. Kui nüüd väga palju rajatakse selliseid tuuleparke, kus tipukõrgused on suured, siis see juba tähendab seda, et mitte ainult, ütleme seal, tuulikuid ei tule hakata Eestisse tegema, vaid tuleb ka kraanaparke teha, kus siis oleks pidevalt olemas need hoolduskraanad ja hooldusmeeskonnad. Veel hullem on nagu seal meretuuleparkidega, kus peab juba laevastik olema. Sest fakt on see, et loodusjõud mõjuvad tuulikule, suured kõrgused on, tuul raputab, nad lähevad katki nagu aeg-ajalt ja neid tuleb parandada tegelikult, eriti kui neid on suures koguses. Aga mis ma veel ütlen selle Kreeka kohta, ütleme tuulikutega, et ega siin nagu on neid tuuleparke ja päikseparke on ka päris palju, aga eks siin on nagu mäed, tuult on nagu rohkem ja mis sa sinna mäkke ikka nagu paned nagu seda, et seal inimesi ei ela, panedki nagu tuuliku, et ta vähemalt toodab midagi, et muidu on lihtsalt kivid ja tolm. Eesti on territooriumilt väiksem, et kui hakata väga palju neid tuuleparke tegema, siis see kriitika on õige küll, et ega iga küla ja linna juurde nagu vast ei kõlba panna nagu seda, et eks tal oma mõjud kindlasti on, et eriti mida kõrgemad need tuulikud on ja seetõttu võib-olla tõesti läheb kuidagi liiga tööstusmaastikuks. Oota, kaua sa rajasid ta noore mehena, väga noore mehena hoiulaenu ühistu koos oma emaga, aga kaua sa siis seda juhtisid? Peaaegu 20 aastat, et märtsikuust 2026 sai tehtud ja 4. detsembrini 2025 siis põhimõtteliselt olin. Ma tunnen sind ja tean ja olen asjadega kursis, need inimesed, kes ei ole, need on siin täna rusikaga vihkijad. Et sinu juhtimisel asi toimus, sa rajasid veel ehitusbrigaadi, ehitasid maju, pluss veel metsabrigaadi oli lisaks. Palju oli kinnisvara, et siukest seisu, et kunagi oleks olnud Tartu hoiulaenu ühistu kehvas rahalises seisus ei olnud ju. Kõik oleneb sellest, kuidas seda asja defineerida, et kehvas rahalises seisuseks hoiulaenu ühistu töö on nagu telja materjalist, et kasumis on Tartu Jõulaenu ühistu küll olnud, minu juhtimise all, et eriti kui võtta juurde veel tütarettevõtted, et on Eesti ühistumajad ja kinnisvaraarendus ja seesama Eesti ühistu energia, Eesti ühistu mets. Samuti tegelikult panime tööle igapäevased arveldused ja kaardimaksed, selleks oli ka oma tütarettevõtte, ühisarveldused aktsiasid. Nii et kõik need nagu tootsid kasumit Tartu Jõulaenu ühistule ja Tartu Jõulaenu ühistu liikmetele. Aga nagu pangandusasutus ikka, et ega panganduses peamine probleem on likviidsus. Et see, et kapitali peab pidevalt olema selleks, et tegutseda saaks. Et kui hakatakse kapitali väga palju välja võtma, rohkem kui on reserve, siis
pank ei toimi, hoiulaenuühistu niisamuti. Kui esimese Eesti Vabariigi ajal hoiulaenuühistud töötasid väga hästi, arenesid, siis tänases Eesti Vabariigis, kas see on tulnud siis Rootsi pankade huvist või Reformierakonna siis mingisugust erilisest soovist, et kuidagi on hoiulaenuühistutel hing kinni pandud. Mis huvid on see riigi poolt, et need hoiulaenuühistud ära kaotada turult? On see tulnud siis, nagu ma enne ütlesin, Rootsi pankade huvist või kuidas see on? Keeruline öelda, et kindlasti Rootsi pankade huvist, aga alates 2022. aasta detsembrist kindlasti on olnud riigi ühemõtteline soov ja riigi all ma pean silmas mitte tegelikult isegi Eesti Vabariiki, mis on nagu meie isamaa või meie kodumaa, vaid eks ikka Reformierakonda ja tema käpikuid. Et jah, et kutsuti meid ju 2022. aasta detsembris rahandusminister Anneli Akkermanni juurde. Ja enne seda oli öeldud nagu seda, et arutame teiega seda, et kuidas hoiulaenuühistu asju nagu paremaks teha ja nii edasi ja liikmeid paremini kaitsta. Aga seal meil sõna ei antudki, et loeti ette, et plaan oli siis see, et nii nagu nüüd läbi viidi see seadusena. Võeti vastu 1. märtsist 2026 hakkas kehtima, et hoiulaenuühistud lõpetavad oma tegevuse ära, kuna seadus näeb niimoodi ette. Segate kedagi või? Ettekäändeks tuuakse inimeste kaitsmine. Nagu ikka, vaata, kui Venemaa on rünnanud mõndasid riike, näiteks Gruusiat või läinud sisse nagu sinna või kui 90-ndad mäletad, kui Eestiga käis nagu vägikaikavedu, siis ikka jutt oli nagu see, et te kohtlete halvasti venekeelset elanikkonda, eks ole. Suurem alati nagu leiab ju mingisuguse põhjuse, et ega ilma põhjuseta ei tule keegi kunagi siis. Samamoodi Ameerika Ühendriigid, et ega kunagi ei ole niimoodi, et ta Iraaki läheks nagu niisama, et tahaks segi peksta või praegu Iraani või nii edasi. Alati on ju mingisugused üllad põhjused, et küll ei ole demokraatiat. Et ongi, et suurtel alati mingisugused probleemid. Venemaal on see probleem, et venelasi diskrimineeritakse, USA-l on see probleem, et ei ole demokraatiat. Selge see, et need on ettekäänded, et ei diskrimineeri keegi venelasi ja igal rahval on oma demokraatia, nii nagu ta olema peab, et see pole ei Venemaa ega Ameerika asi, kuidas teistes riikides neid asju aetakse. Samamoodi on rahandusministeerium, eks ole, et tõi ettekäändeks inimeste huvide kaitsmise, toiused ei ole tagatud riikliku tagatisfondiga, ei ole tagatud nagu, eks ole. Aga kuidas see riik nüüd siis selle seadusega ära tagaski ta niimoodi ära, et sisuliselt keelustas hoiulaenuühistud ära. Ehk siis peavalu raviti sellega, et pea raiuti maha lihtsalt. Ja vaata, millest ei ole nagu meedias räägitud ja sa küsid, et Tartu hoiulaenuühistu tervis või käekäik. Et siin ei ole küsimus ainult Tartu hoiulaenuühistu tervises või käekäigus, siin on tegelikult kõikide hoiulaenuühistute tervises või käekäigus, sest kui nüüd 1. märtsil see seadus kehtima hakkas, uued hoiulaenuühistu normid, siis ega sarnaselt ütleme seal kolhooside likvideerimisega nõukogude ajal. Ega kolhoose keegi väevõimuga ei likvideerinud või talude likvideerimisega. Et talusid keegi ei likvideerinud niimoodi, et võeti mingisugune poliitiline otsus vastu, et talusid üldse olla ei tohi. Talusid võis ikka olla Nõukogude Liidus ka, ainult et talude maksud olid tõstetud palju kõrgemaks, kui olid kolhooside maksud. Ja varem või hiljem siis kõik talud lõpetasid oma tegevuse ära ja nende maad liideti kolhoosimaadega ja siis saigi ministeerium ka toona põllumajandusministeerium või rahvakomissariaat raporteerida, et näed, kolhoosi kord on väga hea ja inimesed on vabatahtlikult aru saanud, et see talumajandus ei ole ikka õige ja kõik peavad kolhoosidesse, sovhoosidesse kuuluma. Samamoodi tehti hoiulaenuühistutega, et ega siis 2029. aastani kõikidel hoiulaenuühistutel on põhimõtteliselt 3 valikut. Esimene valik on nagu see, et kas ära lõpetada 2029. aastaks, selle juurde ma tulen veel tagasi. Teine valik on see, et muutuda tavaliseks tulundusühistuks, aga see tähendab seda, et hoiused ei saa vastu võtta, mis tähendab seda, et sisuliselt hoiused tuleks nagu tagasi maksta kõik, aga mille arvelt sa siis laenu annad või mille arvelt sa tegevust teed, et hoiulaenuühistu ongi ju kahelt poolt nagu kahest poolest koosnev, et ühelt poolt on hoiustajad, kes võimaldavad kapitali
ja teiselt poolt on laenajad, kes seda kapitali kasutavad. Et see ongi nagu pank, et noh, põhimõtteliselt kui sa pool panka ära võtad pankadelt nagu hoiustamisvõimaluse ära, siis ega pank ei saagi tegutseda, siis pank peab lõpetama. Ja no kolmas variant on siis see, et muutuda ühistupangaks, aga ühistupangaks ka on vaja ju kapitali kõvasti. Ja kui sul kapitali ei ole, noh siis sa panka ei tee, et noh, me oleme sinuga rääkinud ka, et Savisaar ju tahtis teha Tallinna ühistupanka, tal põhimõtteliselt kapital oli olemas, aga seal probleemiks sai siis tegelikult see, et ühel hetkel Finantsinspektsioon küsis, et aga kuidas tagate kapitali püsivuse. See tähendab seda, et no, Tallinna linn oli ju keskne kapitali panija ja Finantsinspektsioonil oli ka see küsimus, et aga mis siis saab, kui Tallinna linn ühel hetkel otsustab välja astuda ühistupanga koosseisust, milleks tal tegelikult õigus on, et me nägime ka nüüd, et koalitsioon muutus, et võib-olla tõesti Isamaa juhtimisel või Reformierakonna juhtimisel, näiteks kui oleks ühistupank ära tehtud, siis oleks nagu ühistupangast Tallinna linn välja astunud, ühistupank peaks kapitali siis tagasi maksma Tallinna linnale ja kuidas ta siis tegutsenud oleks, et ongi õigustatud küsimus ühelt poolt nagu. Ja noh, samamoodi ta küsib Finantsinspektsioon siis igalt ühistupanga rajajalt, et nii nagu aktsiapanga rajajalt, et kuidas te tagate kapitali püsivuse. Ja no vaat ega aktsiaseltsi puhul on see asi lihtne, et kes on aktsionärid, nad ei saa lihtsalt minna aktsiaseltsi juurde ja öelda seda, et maksa mu kapital välja. Et ta peab lihtsalt leidma järgmise isiku, kellele ta oma aktsiat võõrandab ja noh, siis see ei ole enam aktsiaseltsi mure, et aktsiaseltsil lihtsalt vahetub aktsionär, aga kapital on püsiv. Ühistu puhul, tulundusühistu puhul on hoopis teine olukord, see tähendab seda, et kui liige tahab ühistust lahkuda, siis tal on õigus kapital välja võtta seaduse järgi. Ja kui nüüd selline ühistu toimetab ühistupangana, siis samamoodi, et kui kriitiline hulk ühistu liikmeid ühel hetkel, ühistupanga liikmeid tahab ühistust välja astuda, siis tal tegelikult on õigus see kapital tagasi saada ja noh, siis ongi see küsimus, et aga kuidas te tagate kapitali püsivuse. Noh, ega seal nagu head vastust sellele ei olegi, et tegelikult see vajaks seaduse tasandil reguleerimist, enne kui seda reguleerimist ei ole, enne ka tegelikult Eestis mitte ühtegi ühistupanka ei tehta. Nii et see, et hoiulaenu ühistuid justkui riik ütles, et noh, et te ei pea lõpetama, et saate ühistupangaks muutuda, see lihtsalt ei ole võimalik ja noh, seal on tegelikult teisi praktilisi põhjuseid ka, miks see võimalik ei ole. Ja noh, mis ma nüüd ütlen selle kohta, et hoiulaenu ühistu sundlikvideerimise seadus, aga vaat 1. märtsist hakkas kehtima siis uus hoiulaenu ühistu seadus, mis näeb ette seda, et hoiuseid enam pikendada ei või, et sa võid küll hoiulaenu ühistuna tegutseda 2029. aastani, aga hoiuseid pikendada ei või. Nüüd hoiulaenu ühistute hoiused on pandud sisse tavaliselt 12 kuuks, 9 aastaks. Mis tähendab nüüd seda, et kui sa hoiuseid pikendada ei või, noh rääkimata uute hoiuste pealevõtmisest, siis hiljemalt 12 kuu pärast, no nüüd juba vähem kui 12 kuu pärast, et nüüd on vist juba, kui saade eetrisse läheb, on aprillikuu, 11 kuu pärast kõik hoiulaenu ühistud, mitte ainult Tartu hoiulaenu ühistu, kõik hoiulaenu ühistud peavad välja maksma hoiustajatele kõik hoiused. Aga mis nüüd hoiustega on tehtud? Hoiustega on ju niimoodi tehtud, et ainult väike osa, kas 5-10% on rahalise reservina olemas hoiulaenu ühistutel, nii nagu ka pankadel. Et ega kuskil kapis ju seda raha ei hoita, ülejäänud raha 90-95% on välja laenatud laenudesse, on teised liikmed, kes on laenu võtnud ja need laenud on antud kuni 10 aastaks. Mis tähendab seda, et hoiused tuleb justkui selle uue kehtiva hakanud seaduse järgi välja maksta 12 kuu jooksul, aga laenud tulevad hoiulaenu ühistule tagasi 10 aasta jooksul. Mis tähendab seda, et uude seadusesse ongi sisse programmeeritud hoiulaenu ühistu pankrot. Noh, tegevuse lõpetamine, maksevõime siis nulli viimine. Ja noh, rääkida nendest tingimustest nüüd seda, tuleme tagasi veel, et aga te võite ühistu pangaks muutuda. Esiteks, kui sul enam õigust pikendada ei ole hoiuseid,
ja noh, ütleme eeldusel, et mõni hoiulaenuühistu tahakski minna ühistupangaks. Et kui sul on juba tekitatud hoiuste väljavool, sest noh, ütleme, enne kui see seadus kehtima hakkas, me ju võitlesime hirmsasti nagu seal, tulen tagasi selle detsember 2022 juurde, kus siis põhimõtteliselt enne seda tehti korralik meediakampaania ja noh, pärast seda ka, aga see meediakampaania hakkas juba pihta kuskil 2022, kus ühel hommikul tõusin üles voodis, võtan kätte telefoni, hakkan vaatama uudiseid kõikidest meediakanalitest ja igas meediakanalis, olgu Äripäev, ERR, Postimees, Õhtuleht, on 2-3 artiklit, kui sitad on hoiulaenuühistud ja kui ebaturvalised nad kõik on. Nii, vaatan ära, vaatan oi, mis nüüd lahti on läinud, siis järgmisena võtan e-posti lahti ja vaatan, et näed, juba 10 hoiuse lõpetamise avaldust tulnud selle kampaania peale. Ja muide, see 2022 oktoobris niimoodi kestis kuskil 10 päeva see meediakampaania. Iga hommik tõused üles, lööd meedia lahti ja vaatad, et jälle 2-3 artiklist igas meediakanalis, et kui halvad on hoiulaenuühistud, kohe lähevad pankrotti, siis võtad jälle kirjakasti lahti ja vaatad, et jälle kõvasti hoiuse lõpetamise avaldusi tulnud. Ja vaat seal 2022. aasta lõpus tegelikult hoiulaenuühistud kulutasid läbi väga palju oma reserve, sest noh, ütleme, kui sul hoiuse väljamakse taotlused tulevad, ega sa laene ei saa tagasi võtta, laenud on ju 10 aastaks antud, ma tuletan meelde. Et kui laenuvõtja korralikult maksab, sa ei saa enne tähtaega öelda, et kuule, hoiustaja tahab oma raha kätte saada, et maksa saa ka varem tagasi. See noh, ei ole niimoodi, see on hoiulaenuühistu puhul ja see on ka pankade puhul niimoodi, et kui pankasid hakata samamoodi peksma nagu hoiulaenuühistuid on pekstud, ega siis pankadel oleks ka kiire lõpp peal nagu selles mõttes. Nii et vaat 3 aastat on niisugust mõrva tööd tehtud hoiulaenuühistute suhtes, kus on meediakampaaniatega sunnitud siis neid kapitale nagu vähendama hoiulaenuühistutel, sest miinimumi peale on kõikid hoiulaenuühistute reservid viidud selle tegevusega. Kuigi hoiulaenuühistud on püüdnud ka taastada neid reserve, aga fakt on nagu see, et kapital on pigem välja voolanud ja nüüd jälle tuleme tagasi selle juurde, et aga tehke ühistupank, aga ühistupanga tegemiseks on vaja ju kapitali. Et ühesõnaga, no see on niisugune skisofreeniline olukord, et sul on sisuliselt käed selja taha kinni seotud boksijana ja siis saadetakse sind boksiringi ja öeldakse, et noh, hakka nüüd boksima, et miks sa ei boksi, eks ole. Aga kus sa boksid, kui sul on käed selja taha kinni seotud. Nii et noh, saba lahti, nokk kinni, et kui on tekitatud olukord, sul kapitalid välja voolavad, aga oleks vaja ühistupanga tegemiseks olukorda, kus kapital oleks püsiv või noh, nii nagu panganduses ikka pigem sisse voolav, noh siis on selge, et kui kapital välja voolab, siis mingisugust ühistupanka ei tule ja on ka selge, et kui hoiused tuleb aastaga välja maksta, aga laenud tulevad tagasi 10 aastaga, et siis on kõikidel hoiulaenuühistutel hiljemalt 12 kuuga kriips peal. Ja nüüd küsimus on lihtsalt selles, et jah, et noh, kui liikmed on ja armulikud hoiustajad ja nad ütlevad seda niimoodi selle protsessi juures, et hea küll, et me oleme nõus, kui sa meil hoiused 10 aasta jooksul välja maksad. Kui sa seda teed, et nii kui sul laenud tagasi tulevad, maksad hoiused tagasi välja, et me oleme rahul. Noh, siis ei pea tingimata olema pankrot, siis võib olla ka niisugune vabatahtlik likvideerimine. Aga see eeldab liikmete head tahet, piisab ainult, kui sul on seal hoiulaenuühistul sadu või tuhandeid liikmeid, nagu enamikel hoiulaenuühistutel on, piisab ainult, kui üks läheb ja paneb hoiulaenuühistu vastu pankroti avalduse sisse, see tähendab, et ta ei ole nõus ootama 10 aastat. No siis ongi nagu pankrot ja ega muud teha ei olegi. Aga no ma veel kord ütlen, et eks seda asja küpsetati alates 2022. aasta detsembrist nii Tartu hoiulaenuühistu minu juhtimisel kui ka Eesti hoiulaenuühistute liit, kus ma olen juhatuse liige, on teinud 10 märgukirju nii Riigikogule, kõikidele erakondadele, Vabariigi valitsusele, Eesti Pangale, Finantsinspektsioonile, õiguskantslerile, presidendile
kõige rohkem oleme toetust saanud õiguskantsleri poolt ja loomulikult mõistmist opositsioonierakondade poolt, EKRE ja Keskerakond ja noh, alati on niimoodi, et opositsioon mõistab ja koalitsioon mitte kunagi ei mõista, millegi pärast Eestis ongi niimoodi, et aga siis kui opositsioon ise saab koalitsiooniks, siis teeb ka valesid otsuseid. No see selleks. Fakt on see, et me oleme nendes 10 kirjades välja toonud selle stsenaariumi, mis nüüd 2026. aasta algusest hakkas lahti joonistuma, kõigepealt siis Tartu hoiulaenuühistust ja nüüd on näiteks Raha hoiulaenuühistu teatanud, et lõpetab oma tegevuse ära. Ja tegelikult ega Tartu hoiulaenuühistu ei olnud esimene pääsuk, et lihtsalt me oleme kõige suurem ja kõige suurema tähelepanu all ja oleme eesvõitleja olnud sellepärast ka kõige suurema tähelepanu all. Aga enne meid tegelikult on ju lõpetanud Kehtna hoiulaenuühistu, siis on lõpetanud Põlvamaa hoiulaenuühistu ja noh, ütleme seal kas Leie veel töötab või? Leie? Leie veel punnib ja töötab, aga no mis tal seal lõpuks üle jääb, ega noh, ma ütlen, et aastaga tuleb hoiused välja maksta. Ja ega see ole sa Leie või ole sa nagu Tartu, et seal mingit vahet ei ole. Saaremaa hoiulaenuühistu juba paar aastat tagasi lõpetas, nii et tegelikult see hävitustöö, mis on tehtud 3 aastaga, noh, selle viljad hakkavad nüüd valmis saama. Ja noh, keegi ei saa öelda, et seda ei ole nagu ette öeldud, et see on ette öeldud. Me oleme püüdnud sellele vastu töötada, me oleme püüdnud ka inimesi mobiliseerida. Osad liikmed on ka ütleme, kaasa aidanud oma kontaktidega. Aga üldiselt on ka niimoodi, et ega liikmetele tuleb natukene tuhka pähe raputada, et kuidagi nagu passiivsed ollakse nagu, et ma imestasin ka nagu valimistel, et päris palju hoiulaenuühistu liikmed lähevad ja valivad Reformierakonda ja Sotse ja Eesti 200, kes hääletasid selle sama lollaka hoiulaenuühistute likvideerimise seaduse poolt. Et ma ei saagi nagu aru selles mõttes, et kas nad siis ei taha oma vara nagu ise kaitsta või on seal mingid muud kaalutused või lihtsalt ei saada nagu asjadest aru, kuigi neid asju on ju kogu aeg selgitatud ja räägitud ja palutud ka liikmete abi, et palun, et ega see ei ole patt, kui sa oled seal Reformierakonna liige. Noh, siis oled vabas ühiskonnas, aga oled ka samal ajal hoiulaenuühistu liige, et siis võiksid minna oma rahvasaadikute juurde, seal Kaja Kallased ja kes nad kõik on ja Kristen Michalid ja parlamendisaadikud ja rääkida ära, et näed, vaata, et noh, mina olen ka sinu Reformierakonna liige ja sina oled Riigikogus aga ma olen ka hoiulaenuühistu liige, et miks sa tahad minu ettevõttele halba teha. Aga noh, nagu mina olen aru saanud, et ei ole seal keegi itsatanudki, et kõik vaatavad nagu suu ammuli juhatuse poole või ka ütleme, kui mina olin juhatuse esimees, et minu poole, et noh, sa Andro mine ja jookse ja räägi. Noh, loomulikult ma jooksin ja rääkisin ja tegin ka. Käisin müts näpus aastaid nii Riigikogus kui ka erinevates fraktsioonides ja Eesti Pangas ja Finantsinspektsioonis ja igal pool rääkimas. Taotlesin ka seda, et mind Riigikogusse valitaks, et ma väidan seda, et vaata ainukene Riigikogu liige, kes aktiivselt on püüdnud ennast asjaga kurssi viia, on Varro Vooglaid olnud. Ma olen isegi temaga saate teinud sellest ja 2022. aastal ja hiljem. Ja ta on seda käsitlenud ja ta on tublisti nagu seisnud ka hoiulaenuühistute eest. Ja noh, peab kogu EKRE-le ütlema nagu tänu, et nemad hääletasid selle lolli seaduse vastu. Keskerakond jättis hääletamata, no ilmselt karistuseks selle eest, et ma sealt Keskerakonnast välja astusin. Kuigi poliitik peaks olema kõrgemal isiklikust kättemaksust, aga noh, ütleme, vähemalt poolt ei hääletanud, et nad jäid siis nagu erapooletuks või ei hääletanud. Ja kes seal veel oli, ega rohkem polnudki, et meil lõpuks ainsaks liitlaseks jäigi Riigikogus EKRE, aga näed, oleks Andro Roos ka ikkagi valitud, ma peaaegu ikka sain sinna Riigikogusse, et kui e-hääled peale tulid, siis muidugi mandaat kadus ära, aga muidu ma ikka Keskerakonna alt oleks peaaegu saanud oma 533 häälega Riigikogusse. Et ma väidan, et kui ma oleks ikka seal olnud, ma usun, et äkki oleks saanud ikkagi nööbist kinni võtta, noh, kas või Jürgen Ligil, sest vaata, noh, et kui mõni on öelnud seda, et noh, see häving oli nagu nii kindel, et hoiulaenuühistud ära likvideeritakse, siis mina ei ole nii kindel sellest, sellepärast, et me põhimõtteliselt Akkermanni ajal juba, kui Akkermann ütles, et noh, nüüd on kõik, et nüüd läheb kohe sinna rahanduskomisjoni ja likvideerime teid ära.
aga me võtsime kohe ette ju toona koalitsiooni partner oli Isamaa, Aivar, aita nüüd öelda, kes ta on sealt Jõgevamaalt, see Aivar Kokk, jah, vot. Võtsime tema ette, rääkisime asjad ära, et kuidas Rahandusministeerium tahab niimoodi nuga selga lüüa. Kokk oli mõistlik mees Isamaast ja blokkis selle asja ära. Nii et seljatasime Akkermanni. Järgmine oli, siis olid Riigikogu valimised. Siis kukkus ta menetlusest välja, see loll seadus. Siis tuli Võrklaev rahandusministriks. Võeti uuesti menetlusse. Siis me käisime väga hea seaduseelnõu välja Võrklaevale. Ja isegi Võrklaev hakkas seda asja nagu kaaluma, et ei olnud päris niimoodi, et igal juhul sõidame teist üle nagu. Et me käisime ju Leedus isegi, Leedu keskühistus, hoiulaenuühistute keskühistus ja kirjutasime oma eelnõu. See läks meil ikkagi maksma ka midagi sellepärast, et eelnõu kirjutasime tasuta, aga me tõlkisime sealt leedu keelest materjale ja seadusi ja tahtsime mitte üks ühele üle võtta Leedu mudelit, aga niimoodi Eestile kohandades, et oleks nagu see Rahandusministeeriumi nii-öelda avalikult esitatud mure lahendatud ehk hoiulaenuühistu hoiuste tagamine, mille me oleksime teinud läbi keskühistu, mis oleks siis saanud ise nii-öelda ühistupangaks või krediidiasutuseks, aga mille liikmeteks oleks omakorda olnud hoiulaenuühistud ja hoiulaenuühistul oleks siis omakorda olnud need liikmed, kes neil on, ehk inimesed ja ettevõtted, et oleks selline 3-aastaline süsteem tekkinud. Ja et riik oleks siis kontrollinud nagu keskühistut, keskühistu oleks kontrollinud ühistut ja ühistu liikmed oleks siis, ütleme, võinud käsi hõõruda, et siis on ka mingisugune riiklik järelevalve. Κάτω το κύλιο του Κύπρου χανόμαστε τα βήματα μας. Ρεύκουμε σχήματα και τα όνειρά μας ανάβουν. Η καρδούλα μου χτυπά μονογεία για σένα αγάπη και κάθε στιγμή μαζί σου είναι πεπρωμένο. Παλιούς δρομάκους με πέτρα και λουλούδια, το γέλιο σου αντυχεί, ξεχνάμε τα σύννεφα. Το κρασί κυλάει τάρκα και η μουσική μας καλεί. Η νύχτα είναι νιόπαντρη και εμείς στο σπίτι μας. Κάτω από το ήλιο του Κύπρου χανόμαστε τα βήματά μας. Κάτω από το ήλιο του Κύπρου χανόμαστε τα βήματά μας. Το μπουζούκι παίζει ιστορίες λαχτάρας. Τα βήματα μας μπλέκουν σ' αυτόν τον χαλαρό ρυθμό. Κάτω απ' το φεγγαράκι η θάλασσα μας φυλάει και η αγάπη μας Κύπρο θα τη φυλάει για πάντα. Κάτω από το ήλιο του Κύπρου χανόμαστε τα βήματά μας. Χορεύκουμε σχήματα και τα όνειρά μας ανάβουν. Η καρδούλα μου χτυπά μονογεία για σένα αγάπη και κάθε στιγμή μαζί σου είναι πεπρωμένο. Me jätkame saadet küsijana Toomas Paur ja minu vestluskaaslane, endine Tartu hoiulaenuühistu esimees Andro Roos. Ma küsin, et 2021. aastal taheti juba sulle tagumikku lüüa ja ei kellegi muud kui Harri Raudvere
et mis oli see, kas sa juhtisid valest või mis see Raudvere olid mingi teised mõtted, tema tahtis, äkki sai valitsusega paremini läbi kui sina? Noh, sa nii otse küsid nagu, vaata, ega mina ka neid asju täpselt ei tea, et mis tema need motivatsioonid olid, aga ma tooksin mõned seigad lihtsalt nagu, et ega inimesed, vaata, mõned ei tea, kes see Raudvere on ja tausta teadmisi jääb nagu väheks. Aga ma toon mõned seigad, et no jah, eks tal nagu oma siuksed ärihuvid nagu on seal ja oma laenud ja asjad, kuigi ega ma lõpuni aru ei saagi, et miks ta niimoodi nagu käituma on hakanud, nagu ta on hakanud, sellepärast, et ega alguses, kui ta ühistusse tuli, ta oli ju küllalt nagu mõistlik mees ja noh, aga samas ega noh, sellised, kes hiljem hakkavad vastu töötama, eks nad tulevadki ju mõistlike meestena, muidu ei võtaks ju rampa ja hakkaks toimetama. Aga noh, vaata, seal tuleb nagu vaadata, et mis seltskonnaga nagu see Harri Raudvere nagu toimetab, et eks see seltskond on see sama seltskond, mis on seal Nõmme raadio juures. See on siis see Margus Lepa ja ütleme kõik see seltskond. Ja taust on niipidi, et Margus Lepa oli põhimõtteliselt siis hoiulaenu ühistus, no meil oli selline koostöö tema kujunenud, ta tegi seal ühistu lehtesid ja meil olid regulaarsed saated Nõmme raadios ja nii edasi. Aga ühel hetkel juhtus siis nagu niimoodi, et minu abikaasa samuti oli nagu Tartu hoiulaenu ühistus tööl, väga paljud liikmed teavad teda, tegeles liikmesuhtlusega ja ühel hetkel ma nagu nägin seda, et noh, kuidagi siis minu abikaasal olid erasuhted siis Margus Lepaga. Mitte ainult erasuhted, oleks nad siuksed intiimsuhted olnud, oleks lihtsalt saanud abielu lahutusega selle asja ära lahendada. Ütleme siis niimoodi, et püüti saada infot. Algus ma ei saanud aru, et kes seal taga siis nagu on. No eks hiljem tuli välja, et eks see Raudvere nagu on seal taga niimoodi, et püüti saada... No Raudvere tuletan veel meelde, et Raudvere on Tartu laenuhoiuühistu nõukogu esimees. Ja, et eks seal see püüti saada nagu siis infot ja püüti saada nagu mõjutada nagu ütleme seal minu otsuseid ja nii edasi tagasi. Kui see nagu võimalik ei olnud, siis nagu mindi kurjaks ja mindi nagu, noh, ütleme seda teed, et nad ilmselt lootsid nagu seda, et kui nad mu eraelu ära hävitavad, noh, minu abielu hävitamise kaudu, siis on võimalik neil, noh, hakata seal ka ühistut üle võtma, et ma olen selline nõrk mees, hakkan nutma ja kukun kokku ja astun tagasi ja läheb nagu niimoodi. Et noh, siin võib-olla detailidesse süüvida, võib-olla läheb igavaks või niimoodi, aga asjalood läksid isegi sinnamaani välja, et vaat minu kodumaja oli minu abikaasa nimel ja minu abikaasa, kui ma kodust välja kolisin pärast lahutust, õigemini enne lahutust ma kolisin juba välja, siis ühel hetkel ma avastasin nagu seda, et see kodumaja oli kirjutatud Margus Lepa Nõmme raadio nimele. Et oli ka niimoodi, et kodumaja ise oli siis osaühingu nimel, osaühingu nimi oli Tulbimaja ja ma põhimõtteliselt ühel hetkel siis 2500 euro eest see osaühing müüdi minu abikaasa, endise abikaasa poolt ära siis Margus Lepale ja oli ka üks teine osaühing, kus peal oli siis ja on praeguseni Päikesepark, mida siis ühistu tegelikult arendas, aga kuna ühistu finantsettevõttena ei saanud olla seal siis teatud perioodil omanik teatud põhjustel, noh siis sai niimoodi tehtud, et ühesõnaga aumeeste kokkuleppega, et omanikuks oli minu abikaasa, hüpoteegid olid loomulikult hoiulaenu ühistu pealt kasuks nagu peale, et põhimõtteliselt ei saaks nagu pärast öelda, et ühistu pole üldse seal midagi ja et ühistul ei oleks mingit nõudeõigust, nõudeõigus oli.
aga ka see firma, kus Päikesepark peal oli, Ruunimaja OÜ, et see oli siis võõrandatud Nõmme raadiole, juhataja Margus Lepa. Ja vaat sealt hakkas siis pihta, et siis tehti eraisikuna minu vastu lastekaitsesse avaldused, siis tehti politseisse kriminaalasja algatamise avaldused, siis hakkas kohtuasjad ja algatati nende samade osaühingute Ruunimaja ja Tulbimaja poolt minu vastu eraisikuna. Ja see oli siis enne üldkoosolekut 2021. Ja eks selle taga oli loomulikult Harri Raudvere, sest ütleme hiljem, aga ütleme üldkoosolekul ta sellist mõju ei saanud, et sealt juba püüti nende kriminaalasjade algatamisega, mis siis nagu kriminaalsüüdistuseni ei jõudnud, sest asjaolud puudusid, lihtsalt naljamehed alustasid minu suhtes ja lastekaitse ka, et ei olnud nagu midagi kaitsta, et põhimõtteliselt vale süüdistused. Siis püüti seal ühistu liikmetele ringkirju saata nende samade osaühingute ja asjadega, et justkui mina oleks suur korruptant ja nii edasi olnud. Aga vaata, kuulan nüüd nagu edasi, ja head raadiokuulajad ka, et need samad osaühingud, nad hiljem siis Margus Lepa juhtimisel ja ütleme, seal taga oli Harri Raudvere, sest kui nad kirjutasid ühistule vastuskirju, siis ma tunnen ju ära need, kes on kirjade autor, et kirja stiil. Et see oli Raudvere stiil kohe kindlasti, kus seal vastati, sest need firmad pärast, kui nad läksid Margus Lepa kätte, nad keeldusid ühistule tagasi maksmast laenusid. Ütleme, minu kodumaja peal oli laen muide turutingimustel kõik niimoodi, et ei teinud oma abikaasale soodsamatel tingimustel, ikkagi 8% aastas intress oli. Seda laenu oli 6 aastat makstud ja 4 aastat oli veel maksta. Nii kui Margus Lepa kätte läks, enam ei makstud. Taheti umbes jätta sükest muljet, et Andro Roosil on nagu asjad pilla-palla ja taheti lihtsalt ühistut nagu piinata selle kaudu, et maksed ei tehta. Ja samamoodi oli see teine firma, kus oli Päikesepark peal, kus oli ühistu kasuks hüpoteek ja laenuleping, et lihtsalt Päikesepark tootis tulu, rahad kanti Nõmme raadiole ja kuhugile mujale, 150 000 3 aasta jooksul, ühistule laenumaksed ei tehtud, ühistu käis mõlema firmaga kohut kuni Riigikohtuni välja, Riigikohus ei võtnud menetlusse neid küsimusi, aga ringkonnakohus ja maakohus mõlemad olid ühistu kasuks otsustanud siis põhimõtteliselt need asjad, põhimõtteliselt pärast minu lahkumist Margus Lepa kolis siis igal nädalavahetusel oli seal minu endise naise ja pojaga seal Elva majas sees, kuigi ta endal on Tallinnas korter. Et ma ei tea, miks ta seal käis, nagu nad ise väidavad seda, et seal mingid armusuhteid asju ei olnud. Aga ilmselt minu või siis kuidagi läbi minu ühistu piinamiseks taheti nagu näidata, et näed, me oleme siin peremehed. Ja isegi kui ringkonnakohus oli juba vastuse vastu võtnud ja Riigikohus ei olnud menetlusse võtnud, neid Ruunimaja ja Tulbimaja kaebusi. Nad ei kolinud isegi siis välja sellest majast, Lauliku 10, Elva, muide on see maja, et võite vaatama minna. Nüüd see maja on Tartu Hoiu-laenuühistu nimel, jumal tänatud, aga kahjuks muidugi pankroti pesas. Et nad ei kolinud isegi siis sealt majast välja ja ei tagastanud ühistule seda maja, kui kohus oli otsuse vastu võtnud, otsus oli kehtima hakanud, et ühistul tuli tarvitada nende suhtes täiturit. Ja kui täitur andis tähtaja, siis selle tähtaja viimasel päeval tagastati vabatahtlikud võtmed. Nii et niimoodi nagu piinati ja ühistuga oli kohus käis 4 aastat põhimõtteliselt, jah, 2021. aastast 2025. aastani. Ja ühistu sai tagasi nii Päikesepargi, kui ka sai tagasi siis selle Lauliku 10 maja. Kahjuks jäi siis sinna perioodi, et Päikesepargi puhul, nagu ma ütlesin, 3 aastat kanti raha seal Nõmme raadiole ja vist ka minu endisele abikaasale erakulutuste tegemiseks, mis on täielik jama nagu, eks ole. Ja ühistu siiamaani veel vaidleb sellega, nüüd selle Ruunimaja
pankrotiprotsessis, et selle kaudu Margus Lepalt ja Nõmme raadiot tagasi võita 3 aasta jooksul taskusse pistetud raha päikesepargi toodangust. Ja kuidas see nüüd Harri Raudverega veel seotud on niimoodi, et kui Margus Lepa nägi, et kohtuasjad ühistuga hakkavad niimoodi kiskuma, et ühistu võidab, siis enne seda hakkas neil jõle kiire nagu sellega, et suruda ühistule peale siis kompromissi. Aga mina ei olnud kompromissiga nõus, sellepärast, et ühistul oli selgelt liiga tehtud siin ja ma olin selgelt veendunud, et ühistul need kohtuasjad võidab ja ta ka võitis. Aga mäletan ühte pretsedenditut juhtumit enne maakohtu otsuste vastuvõtmist, kus kohus pöördus, no ilmselt oli see taga lobitööd tehtud nõukogu poole, Tartu Hoiu-Lahe ühistu nõukogu poole, no selle küsimusega, et kuule, et juhatus ei taha nagu kompromissi teha, et mis nõukogu sellest arvab. Et tavaliselt advokaadid ütlesid ka, et niisugust asja kunagi kohus ei küsi, et see on väga pretsedenditu. Ja Harri Raudvere kutsus isegi nõukogu koosoleku kokku, et püüdis nagu mind ja juhatus survestada sellega, et me vastu võtaksime kompromissi, kuigi kompromiss oleks selgelt olnud ühistule kahjulik rahalises mõttes. Ja minu vastus oli nõukogu koosolekul, et kui nõukogu otsustab kompromissi vastu võtta, mina astun juhatuse esimehe koha pealt tagasi. Ja kui Harri Raudvere seda kuulis, siis ta kohe, astu tagasi, et meil polegi siin tarvis nagu tead seal, eks ole. Aga siis läks hääletuseks ja nõukogus oli kohal 3 liiget, Elle Roos, Martin Loimet ja Harri Raudvere. Ja kui Harri Raudvere nägi, et Martin Loimet hääletas koos Elle Roosiga selle poolt, et ikkagi kompromissi mitte vastu võtta, siis Raudvere, et ennast nagu puhtaks pesta, tõstis ka käe ja ütles, et ega ta tegelikult ikka selle kompromissi poolt ei ole, et ta tahtis lihtsalt nagu kontrollida ja vaadata ja niimoodi, eks ole. Nii et see on üks seik. Ja teine seik oli see, et kui nüüd see kaotus oli siis kindel juba Lepal enam-vähem, siis ta vahetas välja Ruunimaja ja Tulbimaja juhatuse. Et ta küll enne oli nagu serveerinud seda, et tema läks sinna Tulbimaja ja Ruunimaja juhatusse. Võtke ette, pange Google'isse, et härras mehelikult daamile appi või kuidas see niimoodi oli, et just kui ta minu naisele läks appi kuidagi seal sinna juhatusse, ma ei tea, et võttis mu naise käest vara ära, aga see on kuidagi oli nagu, Eesti Ekspress kajastas seda niimoodi, et võttiski selle halva Andru Roosi käest kuidagi ära ja kuigi need nagu minu omad ei olnudki. Ja kuidagi tõttas appi see härrasmehelik Margus Lepa. Aga siis ta lõpuks ei tahtnud enam härrasmees olla ja siis ta vahetas juhatuse välja nendes Tulbimajas ja Ruunimajas, mis kohtus kaotama hakkasid ja pani juhatusse abielupaari Ida-Virumaalt, kes on siis Harri Raudvere äripartnerid. Ja eks sealt siis need kõrvad paistavad välja. Eks ma sain ju nendest asjadest aru, et ühistu sees on nagu sellised pahalased nagu sees, aga kuna Harri Raudvere nõukogu esimees oli, ega ma juhatuse liikmena ka tema vastu nagu niimoodi ei saa, et ainult seaduslike vahenditega ja ainult läbi demokraatia. Ja see demokraatia toimiski nii kaua, kuni Martin Loimet esindas ühistu kui terviku huve. Et kui nõukogus 3 liiget on, Martin Loimet, Elle Roos, Harri Raudvere, et nii kaua, kuni Martin Loimet seisis ühistu huvide eest, hääletas koos Elle Roosiga, siis ka Harri Raudvere mitte kunagi ei hääletanud niimoodi nendega vastupidiselt, et alati oli nagu üksmeel, aga nüüd jah, nähes, et ühistu on nõrgestatud seisus seoses selle seaduse muudatusega, siis kuskil novembris 2025 Raudvere hakkas ajama sisemisi vastuolusid ja mul on isegi infot nagu sellega, et näiteks kuidas ühistut nõrgestati läbi selle, et teatud Raudvere tuttavad, nendel Raudvere soovitas välja võtta hoiused, need olid päris suured summad, mis tegelikult välja nagu võeti. Samamoodi ta kohtus kontori juhatajatega, mul on konkreetset infot, et Tallinna kontori juhataja soovitas väga paljudel liikmetel hoiused lõpetada. See kahjustas ühistut, halvendas maksevõimet. Ma sain kahjuks liiga hilja teada sellest, et ma saingi kuskil novembri lõpus teada, kui juba
kui juba see lõppmäng minu vastu nagu käis ja lõpuks meelitati Martin Loimet, ma ei tea millega, Harri Raudvere ärihuvide poole, nii et nõukogus tekkis ülekaal 2-1 Harri Raudvere kasuks, kus siis vaata Harri Raudvere ju hiljem Eesti Rahvusringhäälingus või oli see Äripäevas võidukalt ütles, et kui Andro Roos ei oleks 4. detsembril 2025 ise tagasi astunud, et siis ta oleks järgmine päev nõukogu koosolekul juhatusest maha võetud. Et tegelikult see ka nii oli, et osad liikmed on mulle öelnud, et miks sa umbes ära põgenesid või ära läksid või meid maha jätsid. Ega ma ei ole maha jätnud kedagi ega ühistut ammugi ja ma olen siin ikkagi liikmena edasi tegutsenud ja püüdnud nagu muuta seda olukorda, kuhu ühistu tänaseks on viidud. Aga kes on meediaga kursis ja on vaadanud seda asja, ma olen ka selgitanud ise seda oma YouTube'i ja Facebooki kanalitel, et mul oligi 2 valikut põhimõtteliselt, et kas ma 4. detsembril teades seda, et Martin Loimet on poolt vahetanud ja läinud Harri Raudvere ärihuvide poole peale, et ma kas astun ise tagasi vabatahtlikult 4. detsembril, mida ma ka tegin, või kui ma poleks tagasi astunud, mind oleks järgmine päev maha võetud ja ma ei tahtnud seda, et pärast 20 aastast tööd mind nagu häbistades maha võetakse, et parem on ikkagi ise tagasi astuda. Poliitikas on ka niimoodi, et sageli ikkagi poliitikud, kui nad näevad seda, et koalitsioon on nagu lõhki, et astuvad ise tagasi, see on nagu parem kui see, et lased ennast maha võtta. Nii et niimoodi on, et mina oleks hea meelega edasi tegutsenud, püüdnud rahumeelselt ühistu ümber muuta, turundusühistuks, ühistupangaks ei oleks võimalik enam saada olnud, selleks oli liiga palju juba, ütleme, riik ka vastu töötanud sealt, näiteks meie ühisarvelduste aktsiaseltsilt makseasutuse tegevusloa äravõtmisega ja nii edasi, et siuke ränk kohtuvaidlus oli sinna ka peale nagu tõmmatud Finantsinspektsiooni poolt, et seda nüüd hakata muutma selle kaudu pangaks, et see oleks juba olnud natukene utoopia, aga tulundusühistuks oleks saanud ja ma oleks hea meelega edasi läinud sellega, aga põhimõtteliselt mul ei olnud poliitiliselt võimalik seda teha, sest Raudvere oli oma ärihuvid siis detsembri alguseks ühistus kehtestanud. Ütle, kui nüüd on välja tulnud, et Harri Raudvere on esitanud 2 arvet kumbki ligi miljoni, mida nagu ei ole olemas, et need on nagu näiline, et see on nagu näiline. On siuke asi või? On. Ei, see ei ole näiline, et põhimõtteliselt siin tuleb ka kohtudokumentidest, saneerimisdokumentidest välja, kus nad esitasid vara nimekirja, kui nad tahtsid saneerimist teha, siin veebruari alguses andsid saneerimisavalduse sisse, esitasid Tartu Hoiu-laenu ühistu varade nimekirja, kus oli toodud Harri Raudvere firma Adepte Energy laen 1,6 miljonit ja kui kohus küsis, et mis on selle tagasisaamist tõenäosus, siis nad vastasid kohtule, et 0, sellepärast, et nõuet ei eksisteeri, et sealt ma saan siis aru seda, et kuidagi Tartu Hoiu-laenu ühistu on teinud Harri Raudverele 1,6 miljoni eurose kingituse, sellepärast, et minu ajal oli niimoodi, et mina alustasin selle võla sissenõudmisega. Harri Raudvere firmadel on, ka teistel firmadel on laene, neid on korralikult tasutud, vähemalt kuni selle ajani, kui mina olin nagu seal juhatuses, et seal nagu võlgnevusi ei olnud, aga selle ühe laenuga oli küll. Seal meil olid läbirääkimised Raudverega, kuna ta teisi laene korralikult tasus, et ta palus võimalust vabatahtlikult ikkagi need laenud ära maksta minu ajal, sellepärast me ka ootasime, et ei andnud asjal ametliku käiku, aga lõpuks sai ootamisest villand, mina andsin asjal ametliku käigu sisse ja kui ma olen seda andnud, siis loomulikult ma saan aru, et Raudvere pahandas ja võib-olla ta sellepärast rääkiski ära nagu seal Martin Loimet ja nii edasi, sellepärast, et ju oli siis plaan mitte seda laenu tagasi maksta ja kuidagi korstnasse kirjutada. Et näed kurb, et kui... Raudverel oli veel teine arve ka, 2 oli minu meelest. Või oli 1?
noh, tal on üks laen, mis on nagu võlas põhimõtteliselt, et mingi osa sellest laenust on tasunud, aga mingi osa on nagu jääk, mis on üleval. 1,6 miljonit on see jääk. Ja ütleme, see on tasumata ja selle üle käib ka praegu vaidlus nagu põhimõtteliselt, et mina enda missiooniks nagu pean seda, et ma ei taha ühistu liikmena ega endise esimehena, et liikmete arvelt keegi teenimatult saab rikastuda niimoodi, eriti kui ta on tippjuhtkonna liige, et aumehena ta peab selle ikka tagasi maksma ja mina selle eest nagu seisan ja võitlen. Ja noh, inimesed on küsinud, et mida ma teen pärast esimehe ametit hoiulaenu ühistu kasuks, siis vaat sellega ma olengi tegelenud, et ma olen võtnud selle oma südame asjaks, et see asi liikmetele tagasi tuua. Osa inimesi ütlevad, et hea oleks on, kui oleks olnud saneerimine, siis oleks kõikidel ühistu liikmetel tekkinud võimalus raha tagasi saada, aga nüüd, kuna tehakse pankrot, siis paljudel kaob see võimalus ära. On see nii või? Noh, nii ja naa nagu selles mõttes, et ma ütlen, et kõige mõistlikum oleks olnud hoiulaenu, muidugi selles tingimustes, kus hoiulaenu ühistu sundlikvideerimise seadus vastu võeti, et kus enam hoiuseid pikendada ei saa ja nagunii, kui me selle võitluse kaotasime riigiga, vabatahtlik likvideerimine oleks kõige parem olnud. Et aga see eeldaks nagu liikmete mõistlikkust, et keegi pankroti avaldust sisse ei anna. Et see tähendaks oma olemuselt saneerimist. Ja saneerimine oleks varem eeldusel, et seda viiakse ausalt ellu. Et seal kellegi ärihuve ei esindata ega niimoodi. Sellepärast, et saneerimise puhul saab varasid rahulikult realiseerida ja müüa. Vaata, mida see uus juhatus ka valesti on teinud minu kui endise esimehe arvates, on nagu see, et raha asju ei aeta nagu läbi meedia või ettevõtteid ei juhita läbi meedia. Aga nii kui see uus võimuseltskond nii-öelda seal pukki sai, nii nad hakkasid pasundama meedias, et küll nad hakkavad seda ettevõtlust, mis Tartu hoiulaenu ühistu all on, müüma ja teisi kinnisvaraobjekte müüma. Aga nagu sa avalikult kuulutad nagu seda, et sa müüma hakkad. Ja samas on ka teada, et need hoiulaenu ühistu see sundlikvideerimise seadus ja et ei ole kõige paremad ajad, siis ju keegi ostja ei paku sulle head hinda nagu nende asjade eest. Et siis on nagu selge, et sa lähedki nagu halva hinnaga müüma turule neid asju. Et nad ei oleks tohtinud esiteks nagu teha seda, et nad kuulutavad kõigile, et nad kavatsevadki müüa ja kavatsevad otsad kokku tõmmata, et nad oleks kuidagi diplomaatiliselt pidanud lähenema ja parem oleks see, kui neid asju nagu niimoodi poleks üldse pasundanud. Aga vaata, sealt mul tekib see kahtlus, et nad võib-olla ei tahtnudki seda saneerimist ellu viia, et nad tahtsidki nagu asja viia pankrotini, et asi oleks nagu hästi segane, sest miks pankroti puhul mina arvan, et on halvem nagu hoiustajatel raha kätte saamine on see, et vaata, seal müüakse ka enampakkumise korras, mis sageli on vähem pakkumine, sellepärast, et kinnisvaraturg näiteks, kui hoiulaenu ühistul on seal tütarettevõtetelgi ka päris palju välja arendamata kinnistuid, siis kuna kinnisvaraturg ei ole praegu tipus, vaid on madalal, siis ega need võimalikud ostjad, kes neid krunte näiteks ostma hakkavad, et neid pooleli olevad arendusi näiteks, et nad ei paku head hinda selle eest. Näiteks Pärnus on üks selline kinnistu nagu Põhjatähe kinnistu Pärnu kesklinnas, kus on plaanitud peale teha, see on ühistu tütarettevõtte omandis 8-korruseline kortermaja. Et kuna avalikult juba on kuulutatud, et ühistu tahab selle maha müüa, siis kinnistuna maha müües saab ta rohkem loomulikult ilmselt, kui omal ajal seda kinnistut ostes ja peaks saama oluliselt rohkem. Aga kindlasti mitte väga kasumlikult, sest vahepealsel ajal on tulnud seal intresse maksta ja nii edasi. Et aga kui välja arendada see kinnistu, kui oleks ikkagi leidnud rahulikult, ütleme näiteks, et kui saneerimine seal 5 aasta peale palju nad tahtsid, et oleks nad välja arendanud, võib-olla koos mingite partneritega, siis sellest kinnistust oleks puhas kasumit võimalik saada 2 miljonit eurot olnud. Mis on ikkagi päris suur hulk raha. Et intressid peale selle veel.
selle kinnistu ostmiseks kulutatud intressid peale selle. 2 miljonit oleks olnud selle objekti, ütleme siis tänastes hindades välja arendatud, nagu ta oleks korterites välja arendatud, ütleme turutingimustes kasum. Nii et kui pankrotimenetlus on, see kinnistu müüakse lihtsalt kinnistu hinnaga maha ja seda kasumit ei ole võimalik realiseerida. Ja sellised kinnistud on teisigi. Samamoodi võtame ühistu tuulepargi. Selle bilansiline väärtus täna on kuskil 14 miljonit eurot, aga meediast lipsas läbi, et tänane ühistu juhatus hindab selle väärtuseks, turuväärtuseks 10 miljonit. Mina ei tea, kas ta on 10 miljonit, ma pigem arvan seda, et ta on rohkem, aga kõik sõltub sellest, millised on parasjagu energiahinnad, et kui tuulepark müüakse maha madalate energiahindade tingimustes, on ta väärtus 1, kui müüakse maha kõrgete energiahindade tingimustes, on väärtus teine. Nii et võta sa nüüd kinni, et ma ei oska sulle ka lõpuni vastata, mulle tundub, et saneerimine oleks õigem olnud, aga kui on pankrot, siis on pankrot, siis tuleb loota nagu selle peale, et pankrotihaldur on mõistlik mees ja püüab iga vara müügist välja pigistada õigete meetoditega ühistu liikmete huvides kõige rohkem raha. Ja ei venita selle protsessiga liigselt, sest ega pankrotihaldur ka seda tööd ju tasuta ei tee, eks ta võtab omale ka sealt tasud, need on vist isegi seadusega ette nähtud, nii et osa ühistu liikmete varast läheb tegelikult pankrotihalduri tasuks, nii et see on selle asja miinuspool. Sa oled täna Kreekas ja ma saan sust aru, miks sa seal oled, 3. korruse aknast alla kukkumine on päris valus. Et miks see nõiajaht on kõik läinud sinu kraesse? Sest niimoodi on lihtne olnud seda asja selgitada, et vaata, ega ma selgitasin ka siin sinu saates ju keel sõlme ja ega ma ei ole pooltki saanud ära selgitada seda, mida peaks selgitama, et mis hoiulaenuühistutega on tehtud ja see poliitiline korruptsioon selle asja ümber. Vaata, kui on juba niimoodi, et inimesed, et hoiulaenuühistu lõpetab oma tegevuse ja olgu ta siis nüüd rahumeelne lõpetamine või pankrot, siis igaüks muretseb oma raha pärast. Ja kui on tõesti nagu see olukord, nagu ma ütlesin, et hoiusid tuleb maksta 12 kuuga välja, aga laenud tulevad tagasi 10 aastaga. Ja kui on hoiulaenuühistud 4200 liiget ja nad tulevad kontorisse või kirjutavad e-kirju või meedia tuleb, küsib, et aga miks siis on niimoodi, et ei saa nagu. Sest vaata Toomas ja raadiokuulajad ka, olete te kuskilt lugenud meediast pikki analüüse selle kohta, nagu ma praegu rääkisin, et mida see seadus kaasa toob, et tõesti, et hoiused tuleb välja maksta aastaga, aga laenud tulevad tagasi 10 aastaga. Seda ei ole kuskil ju kajastatud, et ikka räägitud seda, et see on väga hea seadus ja Riigikogu ja kõik tegid väga hästi ja nüüd kaitstakse hoiustajad huve ja nii edasi. Hakata seletama seda, et nüüd Reformierakond on valesti teinud või et see niisugune loll seadus on vastu võetud, on ju palju keerulisem. Liikmed ei taha seda kuulda, kes oma raha tagasi tahavad. Nad tahavad lihtsalt oma raha saada, kus mu raha on. Ja siis on väga lihtne öelda, et kes on süüdi. Süüdi on ikka endine esimees. Ikka Andro Roos on süüdi, väga lihtne öelda. Ühe inimese peale näpuga näidata. Ega näitajad ei tasu ju kaugelt otsida. Ega kui valitsused vahetuvad, alati kui midagi halvasti on, ega siis ei hakata välja tooma tegelikke põhjuseid. Öeldakse niimoodi, et eelmine linnapea oli süüdi või eelmine peaminister või eelmine Riigikogu koosseis, aga loomulikult mitte meie, ega hakata seal rääkima seda, et rahvusvaheline olukord või majandussuhted või nii edasi. Ma arvan, et põhjuseid tuleb sealt otsida. Jah, meie saateaeg hakkab ka läbi saama, aga ma küsin viimase küsimusena, et 4200 liiget, kas tõesti ei ole seal sellist jõu tekitavat siis meeskonda, kes siis natukene korjaks allkirju ja võitleks selle vastu, et need siis tänased juhid välja vahetada eesotsas selle Raudverega, kes kui ma kuulasin, see on ikka häbiplekk, et siuke mees juhib veel edasi ja teha niimoodi, et kõik need 4200 Tartu hoiulaenuühistus oli Eesti üks parimaid, ma tean seda.
ja sa käisid ka Riigikogus minu juures ja täna on tehtud niimoodi, et sina oled see ja otsitakse nööri. Et vaat see on alatu tegu, aga kas sellist jõudu ei ole tekitanud, et mis valiks uue inimesed seal, mitte et keegi hakkab seal kurat, ma ei tea, kuskil 3., 4. positsioonilt kedagi paika panema? Ei, jõud on selles mõttes olemas, et üle 500 liikme on allkirjastanud Tartu Hoiu-Laenu üldkoosoleku kokkukutsumise avalduse ja üldkoosoleku me kokku kutsume, et 14. aprilliks on tegelikult kutsutud esimene üldkoosolek kokku, kui seal koorumit ei tule, siis aprilli lõppu jääb põhimõtteliselt lõplik üldkoosolek, kus nõukogu ümbervalimine ja Kaari Raudvere laenu teema tuleb käsitlusele. Aga vaata, siit tuli ka need ärihuvid välja, et üks juhatuse liige, Raigo Sõlg, andis ju pankroti sisse. Enne oli ju saneerimine teemaks, aga ta andis tagaselja. Väidetavalt teised juhatuse liikmed ei olnud sellega nõus, aga nad hiljem midagi ei tegutsenud selle vastu, et see Raigo Sõle samm elimineerida. Aga Raigo Sõlg esitas pankroti avalduse sisse kohe pärast seda, kui liikmed olid juhatusele teada andnud, et vajalik allkirjade arv on koos, see oli siis 450 allkirja, 447 allkirja täpsemalt öeldes, kes siis üldkoosolekut nõudsid, see on üle 10% liikmetest, nii nagu põhikiri ette näeb, siis on liikmetel omal algatusel ise võimalik üldkoosolek kokku kutsuda. Ja nii kui see teave oli juhatusele edastatud, nii mõne päeva pärast Raigo Sõlg läks ja pani pankroti sisse, et takistada sellega liikmetel nõukogu ümbervalimist ja ütleme selle Kaari Raudvere laenu täpsemat uurimist. Nii et vaat niimoodi käivad asjad. Ja kuidagi meie meedia, kes ei ole nagu aususe nimel tööl, vaid tema müttab ka suur kaigas peos. Et vaat need on halvad asjad, et meedia võiks ikka välja tuua need puudused, need probleemid. Sinuga intervjuud on keegi teinud või? Ei ole. Suured lehed. Niimoodi on küsitud, et umbes niisugust narrivalt, et mis sa sinna Kreekasse läksid ja nii edasi, et aga keegi niimoodi kuulata ei taha, nagu me sinuga siin tund aega oleme rääkinud, et isegi tund aega jääb ju väheks, et neid asjaolusid kõiki lahata, aga midagi saame räägitud. Et tegelikult need asjad vajaksidki põhjalikumat analüüsi ja võib-olla mitte ainult minu suu läbi, vaid võiks ka teiste asjaosaliste juurest nagu seda infot otsida. Aga niimoodi, et kedagi hakatakse narrima või süüdistama või nagu sa ütled, nööri järele minnakse ja jutusid kuulata ei taheta. Selline meie meedia ongi, et see pealiskaudne. Sa andsid praegust mulle väga hea idee, et teha siin Kagu raadios üks, siia üle 3-4 inimese ei saa ja pole mikrofonigi nii palju. Et teha tõesti selline siis avatud mikrofon, kus kõik saavad rääkida seda ja just seda, sa tõid selle poole, millest mina pole kuulnud ja ma arvan, paljud pole kuulnud, kes sinu suunas rusikad näitavad, saavad aru, kui tahavad aru saada, et sellise saate võiksime teha. Ikka. Sa leiad need inimesed? Püüame otsida. Jah, pärast öeldakse, need olid roosimeelsed. Aga meie saateaeg sai läbi, aitäh sulle Andru selgitamast ja see oli väga vajalik ja kasulik meile kõigile raadiokuulajatele, ka enam ta läheb ka YouTube üles. Nii et suur tänu teile, head Kagu raadio kuulajad, see oli Toomas Pauri autorisaade. Suur tänu. Toomas Pauri autorisaade.